КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа нижер гьоболлъухъ йиго аваразул машгьурай шагӀир Майсарат МухӀаммадова. ТӀоцебе багӀараб байрахъ казияталда гьелъул кучӀдул рагӀидал инсуца абун буго: «Йохизе гӀедегӀуге, Майсарат». Поэтасе цоцалъ рагӀаби хурхинаризе лъай гуребги, гьезда жаниб лъезе гӀакълу-лъайги къваригӀунилан. Гьев живгоги вукӀине кколин сундулго рахъалъ гӀадамазда мисал бихьизавулевлъуниян. Инсул гьединал малъа-хъваязасан байбихьана Майсаратил творческияб нух. Мун цееголдаса радиоялдеги щвечӀин, гьанже сунда тӀад хӀалтӀулей йигиян гьикъидал, Майсаратица бицана. МагӀарул мацӀалда хъван лъугӀулел кучӀдулги руго дура, поэмаги буго дуба, критикаги буго, гьададинан гвачӀ-гьад тӀехь буго, жигедалда цӀар гьечӀо дица. «Дурги дирги гӀайиб гуро хириявилан» абун буго дир доб тетрадалда. Дурги дирги гӀайиб гуро хирияв, хилифлъи рокьи рацӀцӀалда бати. Балай хӀасраталъул къимат лъаларе, къоял рахъанагӀан дагьлъулел рукӀине жакъа. Гьададинан буго доб тетрадиго цӀар тун буго дова. Щайгурелъул дур гӀемерисел рокьул гьадинал кучӀдулги жоги ругел. МагӀарул мацӀалда жеги гьадинан къотӀараб цӀар щвечӀо дов ХӀабул Давидовасул тӀохьолъул критикаги буго дос хъвазе, досул цо тӀехь бачӀун хъвай кьурел дина жал хъвалего дун. Гьадинаб хъвалел жал рукӀуна жеги дир гӀурус мацӀалдаги буго дир тӀехь бачӀин, хӀадурун буго дица дирго посрочникалги руго дура жанир, харбалги руго, жакъа цо къоялъул политикаялъул жо гьабсагӀаталда жанир хъвалев гьечӀо. Политика дида чӀалан буго. Щивасул цо-цо кӀи-кӀи тӀехь бачӀуна дир. Гьанчи авасул нацатиялдаги, цо магӀарул мацӀалда, цо гӀурус мацӀалдаги хӀадурил буго кӀиго тӀехь, жеги чӀван къотӀараб цӀар лъун гьечӀо. Жакъа къоялъул бицарал динал тӀахьал рукӀуна хадир. Щибаб соналъ дицаго рахъула хадир дал тӀахьал. ХӀукуматалъги рахъула дир. 500 соналда жаниб, 300 соналда жаниб дун обращать гьавуни, жеги цониги тӀехь бахъичӀого течӀо дир. ХӀукуматалъ бахъун батила дир гьал перестройка байбихьасда 10-ни тӀехь бахъана, 15. ХутӀарабщинаб тӀахьал буго дир, спонсоралъги гьабила абун, лъидаго аскӀунаро дун, дицаго рахъула тӀахьал дир, ясаз рахъула. Дица цо тӀохьотӀа бахъараб жо повторно цоги тӀохьотӀ лъолеб гӀадат гьечӀо дир. ГӀурус мацӀалда хъвараб гӀурус мацӀалда бачӀун дир тӀехь къватӀир. МагӀарул мацӀалда хъвараб магӀарул мацӀалда цо дица буссинабуларо. Цо-цо рукӀун нехъ магӀарул мацӀалда, масалатила, дуца лъикӀал посрочникал гьарулегила, жодоила посрочникал щайилал жо рукӀун дица гьавуна, чиял жал посрочникалги жо гьаризе дие къвараб нечӀо дуниял батӀаго гьеб гӀарцу ккаречӀо жо гуро, миллион кьолего гуро, гьавуларо дица дина жалги, цинги дица хъвала мацӀалда кучӀдул. Гьадаб тема гӀурус мацӀалда хъвараб темаялда магӀарул мацӀалда. МагӀарул мацӀалда хъвараб кучӀдул дица гӀурус мацӀалда хъвала, чӀаго йиган махалъ дица дол щай рахъулугел дол лъималазда гӀемерисез магӀарул мацӀ лъаларо дазда. Дал руго жодорго жакъасе къоялъул лъимал дал. Иншалла, хвечӀого чӀаго йиган махалъ дицаго переиздавать гьарун, томал иллюстрированный кӀудиял тӀахьал хӀукуматалъул дура рахъизеги бегьула, дица рахъизеги бегьула. 35 тӀехь буго дир къватӀиб бачӀараб, исананги бачӀана дир лъабго-ункъо тӀехь къватӀиб. Гьале чи сунцеркъадги бачӀана «Политика глазами поэтессы» абураб дир рус мацӀалда, кинабго нилъераб Дагъистаналда бугебщинаб гӀадамазда букӀарабщинаб рекӀел букъаги, яни букӀарабщинаб гьаб жакъа азбагъа бачаризабун буго жо, дица дирго тӀахьазда цебеего нахъа хъвалев вукӀана. Дица даб хъвалев вукӀана, хъвадарухъабиги ахӀулев вукӀана дица хъвазе. ВачӀачӀаро хӀакимасги гьедун дура гӀодоркун вукӀинчӀо жодорго хинкӀи кепкалги ралагьун, гӀадамазе кумекалъе азинги жодорго цӀалдохъабазе жиндирго миллаталъул ургъел гьабизе ккола хъвадарухъанасги. Дица абулев вукӀана дозда, дир дунги поддержать гьавун, цере рахъун нужецаги нужерго рагӀина абун. ГьабичӀоха титулированный цӀар рагӀарацатин жодорго мунпагӀаталъе бугел хӀакимзабазеги, банкиразеги, бикитаратӀи гӀунтӀундазе дифирамбаги хъван гӀодоркӀун чӀана дал. Цинги дун квешачӀо жекӀинашаца битӀараб жоги абун, халкъалъул рахъги хъун яхъана дун цее. Дица киданиги гьабураб жо гуро презентация. Гьадабги гьабулеб букӀана дир библиотекалъул хӀалтӀухъабаца. Чанго нухалъил гӀадамаца абулеб бугила, щай ХӀусенат МухӀаммадовалъул тӀахьазе презентация гьабулареб жойин абулеб бугиланги абун, гьабуна доз доб. Цинги дуба букӀана дир ахирисеб «Курщизе рижарал роржин гьечӀилан» абураб тӀехь букӀана. Дун хӀайран гьавула гьазул асаразин абураб Расул ХӀамзатов, МухӀаммад Сулейманов, ХӀажи Гъазимирзоев, ГӀадалу, ГъалбацӀу, гьададинал поэтал, гьезул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь букӀана, гьебги буго гъоркьисала бачӀараб тӀехь. МагӀана батаги гьал ургъелазе цо соналъ цее бачӀараб тӀехь букӀана дида. Тушбабица щвана дие хӀалихьатал, гӀурус мацӀалде «Отправление, Атрикус», «Им и гордиться Дагестан» абун гӀурус мацӀалде сахалщинал гӀадамалде лъун бахъарал тӀахьал, гьелъул ахиралде рачӀарал тӀахьалха, цинги «ТӀаса лъугьа», гӀурус мацӀалда «Прости, Расул». ХъвадаричӀого чӀезе дида кӀоларо, цебе гӀакъусе гӀакълуги цо дагьаб жахӀаллъараб мехалъ гӀакълу щуларалъул дагьабги лъикӀал гьадинаб асарал хъвазе гьадинаб хадуб ккун гьадинаб жо гьабулебха, хӀалтӀулей йиго дун гьаб сагӀаталъги. ХвезегӀан хӀалтӀизеги йиго. ЧӀухӀараб дир миллат, дуй лъугьараб щиб? Дир кӀудиял вацас битӀун цӀунараб ВатӀан билун гьале 25 сон, щибаб къоялъ дица цӀехолеб буго, дир улка, мулкалъе ккараб жо щибан. Киб араб Дагъистан, дир Аваристан, умумуз гӀетӀги тӀун гӀуцӀа-буцӀараб, бахӀарчилъиялъги яхӀ-намусалъги Россиятун къватӀиб жиндир цӀар араб. ЦӀумел гӀамал ккурал гӀолохъабаца берцинлъизабураб мугӀрузул тӀалъи, тӀаса кверги босун чӀунтун рагӀулин, чӀухӀараб дир миллат, дуй лъугьараб щиб? Щай хур бекьулареб, ракь бегулареб, рокьулел мугӀрузда гӀи хьихьулареб, гӀумру росулъ арал харабиги тун, хадур щай лъугьунел нуша гьабазда? Щай жакъа намусги яхӀги кӀочон, учузаб нухдасан унел бихьинал, рихьдай хӀадарулел хӀакимзабазе, хӀелулел, къулулел цӀа гӀадал васал? Щай черх бичун ясаз дарай ретӀунеб, дармида нафсги лъун яшав гьабулеб? ГӀакаби чӀоларе, рукъ бацӀцӀунаре, бице, мун щиб кколев, маникур берцин. ТалихӀалъ къояца къо лъикӀ гьабурай. Къисматалда тӀаде къулун йиго дун, къараб заргӀанасеб каранда рекӀелъ, улка-мулк билараб унтиги хӀехьон. Цеясе гьудул. Гьай, щиб доб рахъалда дихъги ялагьун, пашманго эхетун хутӀарай гӀадан, тӀур-тӀудурел кӀутӀби, тӀинкӀулеб магӀу, кӀодо, бице дида дур рекӀел унти. Нур ссунел беразул тӀерхалги рорхун, хералъ гьимулаго гьабуна жаваб: жеги цеегӀан къан хал гьабун бихьи, халлъизе дуего цеясе гьудул. Кин ракӀалда гьечӀеб гӀагараб кули, кини эбелалъ дур кӀикӀараб мина? Нилъ кӀиялго цадахъ гогьаб тагьилъун, тӀатира сверараб гӀурччинаб авлахъ. ГӀанчӀаб бичӀчӀи гьечӀеб гӀумрудул иххалъ мехтизе гьарурал талихӀал къоял, къисматалъул ургъел агъаз лъаларел, лъол къоял кӀочани букӀинарищ хӀакъ? РакӀалде щвезаре халатал гъалал, гъуждузде хъущтӀараб тӀойилаб тастар. ТӀогьол квацӀи гуреб каранда хъвачӀеб гӀолохъанлъиялъул бацӀцӀалъи, цӀваки. Бихьуларищ дуда дир нодоялда дуба нахъатаралъ рахъарал харщал? Хирияй, ялагье дида бадие, дуего тӀатина гьезулъ гьечӀеб цӀа. Херлъизе регӀичӀеб, хвезе рес гьечӀеб насиблъана дие дуниялалъул рукъ. ХӀалихьалъиялда данде яхъиналъ хъахӀлъана катӀаре битӀун бицани. Дир гьудул, гьанже дун цӀакъ свакан йиго, канщинаб бицине къуватги гьечӀо. Лъаларо, киб бугеб дир ахирали, ургъизе регӀичӀо дун жеги гьелде. Гьеб каламги гьабун, цеясе гьудул, гьале дида тӀаде щапун ячӀуни, щиб дуе кӀодоян гӀодой къуледал, къванкӀан матӀуялда тункана нодо. Дир жеги гьитӀинго дарсал цӀалана, цӀуял жал цӀа-цӀодор хьвадизе кколин, бихьиназул хӀурмат-хатир гьабизе гьарун рижун ругин ясал ракьалда. Инсуца рагӀи кьун ригьнаде индал, дуе кодекс кколин росасул калам. Ва кигӀан гьес къварид мун гьаюниги, къанкӀалгун хӀехьезе дур налъи бугин. гьеб каламалда нахъа гъулбасилалда. Дирги суал буго сурав чагӀазде, гьединал ясазе жал мустахӀикъал къирарзаби жакъа рихьизариян. ГӀажаиблъи гьечӀищ, бечедавгӀан чи чамгӀалаб къарунлъи бугев ватула. Къирарилан тарал бихьиназулцин тӀатуна кепказда данде яхӀ цӀалеб. Гьадин ахӀулеб буго: дурги дийги рокьуе гьоркьохъан хӀажат гьечӀо. ХӀажат ккараб мехалда мунго вачӀа вокьулев. Бикьуге дуца ургъел гӀишкъул агъаз гьечӀезе. РичӀчӀун тун бугин гордо, добго гӀужалъ тӀаде щва. Щибниги инкар гьечӀо, вачӀа, дун хӀадур йиго, хӀасратго цо къвалги бан къай вокьулев каранде. Гьедин ахӀулеб буго аваразул руччабаз, гьедин щурулеб буго Шамилил наслабаца: нусабго лага кӀичӀо, кӀиябго керен бакко, кепказухъ кьолеб буго кьолбол къадру, нич, яхӀ. Кьерула дица цаби оцебесеб заманан, шаригӀаталда рекъон гьеб къам чӀимхаца чӀвазе. Рарал соназ гуро гӀумру борцунеб, дуца нахъа тарал ишаз борцуна. Рицарал харбаца халкъго кколаро, ккаралъуб гъеж гурун эхетечӀони. Дида бичӀчӀулареб ццинги жахӀдаги жаниб кин хӀетӀулеб хӀеренаб ракӀалъ, хӀалихьалъиялъул нухдасанги ун, свинабизе кӀолеб кӀудияб талихӀ. КочӀол мугъ бекарал къоял рачӀанин, къанзаралгун цоца дун ццидахула. Цебесеб гӀаданлъи гӀакълу биланин, гӀасруялда данде къерщула цаби. ЦӀакъ квеша жо букӀун буго, божа нуж, рекӀелъ жаниб хӀасрат цоидасан свин. Гьереси гӀемерал, гӀакълу нукъсанал, намус тӀагӀаразул тӀалъи хӀехьончӀи. Жагьандаманлъун айги нилъер цӀи гьабун гӀуцӀи. ЦӀумел гӀамал босарал васазда мусру бараб. Меседил гарал гӀадал гӀун рачӀунел ясазе рос-рукъалъул талихӀ-къин къисматалъулъ бекьараб. МугӀрул кьурабазда тӀад тӀигьан букӀараб яшав, щвараб гӀуралъ киниги гӀадамазул чурараб. ГӀаданлъиги яхӀги гӀодоб тӀамун мерхьараб, рахӀатлъун хӀалтӀаразе хӀилладе къорал гъураб. ЦӀогьазухъе тӀутӀузе тӀубараб улка кьураб, къуватги хӀалтӀизабун, хӀал гьабун халкъ гуккараб. Жидееги тӀаде щолел шагьабазе гурони, сундулго ургъел гьечӀеб бачӀун мегӀер куцараб. Дица хьамичӀониги ракӀчӀун лъалеб жо буго, цӀи гьабун гӀуцӀудаса рецӀел халкъалъ босилеб. Лъугьа-бахъин гӀемераб, гӀалагъоржа гьарзаяб заманалда гьоркье ккун керен унтун буго дир. Бекъи хъамулев гурев, хъулухъчи гьечӀеб улка, рекетараз цӀогьабаз цӀар рагӀараб Дагъистан. ТӀатун цӀогь гьабурасе туснахъ рукъ къотӀулареб ватӀаналде вукӀунан ракӀ бухилищ чиясул, хиянатлъи бергьараб гьерсазул къадру бугеб, къисмат щвараб гӀелалъул гӀумру кинаб букӀунеб. Кепкихъ яхӀ бичулезе честь кьун хьвадулеб рихьун, бухькараб гӀетӀги бандун гӀодула цо-цо мехалъ. Цинги гъоркьго гьалагаб ццидал ралъад хъудула, хъуба рахъгун къеркьезе къаси жеги гучлъула. 25 сон унги, щун гьечӀо мурадалде, дир рахъ ккун кӀалъалел рахъ-рахъалде кьерун чӀун. Гьединан букӀаниги, рекӀе бигьалъи буго, рекӀкӀал хӀапизабазда хӀакъаб бадиб абидал. РахӀат херлъидал щвеги, гӀемер щакаб жо буго, дица бараб гьаб букӀун гьаб ракьалда тӀубазе. Ун, гьедун йикӀана дун дуниялалъул рокъоб ритӀухълъиялъул гӀоло гӀумруялъго къеркьезе. Кьун букӀана рагӀиги аваразе щулияб, щиб захӀмалъи кканиги гьезул хьолбохъ йикӀине. Церегоялдаса нахъе дир асарал цӀалулез абула: «Майсарат, церехун дуца лъикӀа-лъикӀал халат рахъун рекӀелъ хутӀулел рокьул курту хъвала. Щибаб къоялъго гӀадин радио-телевидениялдасан гьел ахӀулел рагӀулаан. Манашаца, Пазилатица, Магаевалъ, Марижатица ва гӀемерал цогидазги. Жакъа мун тӀухьанго политика, критикаялде юссун йихьулел». Гьедин абулездехун дун дагӀбадиларо, амма жакъа 70 гӀумруялъул сонал рахъидал, Иллагь бегараб рокьул бицинеян дун лъугьанани, гьел хъвачӀогоян дида гӀайиб гьабулез жидецаго абизе букӀана, херлъидалги Майсаратица рокьул хабар къотӀун течӀоян. БитӀараб. Церехун дир кучӀдул гӀемер ахӀулаан, доб букӀана араб гӀасруялда. Жакъа жиндирго гьаркьидалъун, магӀнаял рагӀабаздалъун кечӀ ахӀулев чи цӀакъ къанагӀат гуронани гьечӀо. Дун гьел концертазде уней гӀадан гуро, цо-цо интернеталдасан рихьула, рагӀула. КочӀохъабиги поэталги жакъа Дагъистаналда цӀакъго-цӀакъ гӀемерлъун руго, гӀемерлъиялъул кидагоцин учузлъиги букӀуна. МагӀарул чӀужугӀаданалъ, артисткаялъ гӀаламалда цееги яхъун ахӀи балеб буго бихьинчиясдехун: дуца къвала кьиячи, дида къочи, дида хурхаян. Бихьинчиясдацин абизе рекъечӀел гьел рагӀабаздалъун. Гьединазда бичӀчӀулеб гьечӀо, рокьулъги чӀужугӀадамалъ мугӀрузул гьава гӀадин бацӀцӀадго цӀунизе кколеблъи жиндирго нафс. Ахиралдаги абила, унго-унгояб рокьул бухӀи рекӀелъе лъугьарасул ва гьелъул къимат бичӀчӀулесул гӀишкъудул цӀа хвегӀан каранлъа ссунар. ТӀокъал мухъалъ, кьурда босен лъолеб къвекӀаб цӀум гӀадин, цӀадулал бераца дихъги валагьун. Доба нахъ хъатараб гӀолохъанлъидухъ гӀодизе тӀамуге, дов магӀарулав. Лъадалъе рортарал тӀанхал киниги тӀерхьун араб дихъе нахъ босун кьуге, кьогӀаб бугин къисмат дир гӀишкъуялъул, къавухъе те нуцӀа гьелде рахараб. Дур цӀар бахъарабго цӀер чӀвараб рекӀелъ цӀидасан тӀегьала дир гӀишкъудул тӀе. ТӀурачӀел хьулазул хьухьалги рорхун, эхетула цеве гӀолохъанго мун. Рецц Аллагьасеян абула дица, цадахъ гьечӀониги мун чӀаго вукӀин, рекӀел пашманлъиги щущазе гьабун, гьоркьо-гьоркьоб дихъе къасдаз вачӀине. Изну цӀехечӀого, цӀар гьекъечӀого, бачӀина дихъеги байтулман гӀажал. ГӀумруялда бугеб рокьул цӀаги ссун цӀорорал лугбазда вегъила мусру. Росдал гӀолохъабаз гъажабаздалъун ина дир жаназа азбар тун къватӀиб. ТӀела дир ясаца бухӀараб магӀу, бахӀардун хутӀулеб божун вукӀарав. Мунагьал чурадан цоязе еццила, цоги дун рихарал рохила балъго. Халкъалъулъ ратарал гьел гӀадатаца Майсаратги гьоркье толареб лъала. Лъала, абадаялъ хутӀарав гьечӀо, бачӀинеб дихъеги гьеб кьогӀаб гӀажал. Къисматалъ кьуралда рекъон хьвадарай дицаги бухьинеб ахираб сапар. Ина дун хӀухь къотӀун, кулабазул яс, каранда медалал, орденал рачӀи, диего кӀодолъи цӀарец-хӀажалъун, хӀалихьалъиялъул нухдасан ичӀи. Дица бетӀер къулула гӀакълугун гьунаралъе, гӀадамазулъ къиматаб къадру-яхӀ цӀунаразе, къо ккаралъул рухӀ кьезе бахӀарчилъи бугезе, хӀалалаб гуреб ризкъи къавулъи укъулезе. Мадугьал вакъунги тун, рокъоб хин ккунарезе, кибго, лъидаго аскӀоб ритӀухълъи цӀунаразе. Гьел рехсарал рахъазул цоябцин чорхолъ гьечӀеб, гьев дуй къулараб бетӀер къотӀунищ дир реххе? Цо магӀарулазул шагӀир Майсаратил рагӀаби. Гьадинал рагӀаби хъвалел хъвадарухъаби, цо гурев иабилев гӀайги, 100-ясда гьоркьов вукӀарав гьаниб аб улкаялда гьаб унгьиги, унтиги, ахӀиги щивав чиясда рагӀизе букӀана. Дун налъулай гьечӀо Дагъистаналъе. Гъудуз цӀумазда тӀад кверщел босяйдал, кепкил багьа гьечӀел тухулабацай. Талавурлъи гьабун тӀутӀулеб бугеб. Дун налъулай гьечӀо Дагъистаналъе, гъудуз цӀумазда тӀад кверщел босараб. Кепкил багьа гьечӀел тухулабаца талавурлъи гьабун тӀутӀулеб. чагӀи. Чидар боцӀиги ккун сулъун бугулели, коррупционерал чӀвадарухъаби. ЧӀандабиги рицун гӀалам бугулел. Коррупционерал чӀвадарухъаби, чӀандабиги рицун гӀалам бугулел. Нана, батайги гьаб мискинлъуде. Дунги дирги миллат ккезабуразе. Кепказухъ рахъарал депутатазе, демагогал цӀогьал политиказе. Кепказухъ рахъарал депутатазе, демагогал цӀогьал политиказе. Дун налъулай гьечӀо лъидаго цее, лъихъаго босичӀо кредитал дица. ГьечӀо гьаб ракьалда дун нечезе чи, чуризе мунагьал гьабураб квешди. КӀвахӀаллъи лъачӀого дирго гӀетӀги тӀун, гӀуцӀараб, буцӀцӀараб яшав буго дир. Щибаб къоялъ кьеркьон кьалда босарай, бергьенлъи гӀадинаб талихӀ буго дир. Щибаб къоялъ кьеркьон кьалда босарай, меседил медаллъун ккенчӀола гьудул. Щибаб къоялъ кьеркьон кьалда босараб, бергьенлъи гӀадинаб талихӀ буго дир. Политикаялъул щивазила поэтессалъилан абула. Дун политикаялъул заниматься гьавулев гьечӀо дун. Дун политикилница гидинги абуларо, дица дирго гражданский позиция, дирго ракӀалда унтараб жо гӀадамазда абизе кӀоларо, дура росабалъги бакӀ-бакӀалда ругел чагӀазда политикаги аб кинаб нилъер сверущулев жо дазда бичӀчӀуларо дун. БичӀчӀуларезда бичӀчӀизеги дазулахъги ккун кӀалъала дун. Гьале 50 сон литератураялда жаниего дун, 32 тӀехь бачӀун буго дир къватӀиб. Жеги цо гъурщил гӀанжу хӀукуматалъе даса щварай гӀадан гуро дун. Щай гьаб щвечӀо, дица щайгурелъул тӀалаб гьабичӀого. Гьадаб хӀукуматалъухъа щвараб жоги босун, кӀалги къан гьадаб бакӀалда жодого кепкала лагьулилан абун, аси хӀелун, доси хӀелун, гьер чӀегӀералда хъахӀабин, хъахӀалда чӀегӀерабилан абун рукӀун хъвадарухъабищ рукӀуни. Дица цо рус мацӀалъ абулего: «Я пишу кровью сердца на листах судьбы»-ян абун. Нилъеда сверун ругел гӀадамазул къварилъиги, захӀмалъиги, гьадаб кинабго жоялъул унти рекӀелъан биччазеги биччан, гьадазе гӀоло дица къасаб гьабуна дирго гӀумру. Дун гури гьадаб перестройка ккараб мехалъ, туменалде щвезегӀан ана, БатӀимат, дирго рахсодалги гьарун дун туснахъалда расги гӀайиб гьечӀо жанив кколев вукӀар васал къватӀир рахъизе. Чанги чи туснахъалда жаниса кӀивулъабгун нижехъа гур васалгиха, кӀивулъабгун нижеца къватӀив вачӀине кумек гьабун дида кӀвараб жоха. Дица абула, пайда щибин цо дир миллиардал дир ругеланин, гьал киналго гӀадамазе, мискин халкъалъе бикьилан дица, цо гъурущ дирго рокъоб босилароан. Дица абулеб буго, вачӀа-вачӀарав хӀакимасда, гьадав гьадаб Чачаналдаги батула коррупцияги, взяткаби росиги. БукӀаниги гьадаб 40 сон барав гьадав васасха, гьадав гӀолохъанчияс дуниялалдаго рагӀулевлъун гьавуна гьадаб чачаназул къимат-къадру бахине гьавуна. Щай нилъеца абуларев? Гьаб Дагъистаналъул дура гӀурусазул шагьараздаги бакӀа-бакӀалда гьардухъаб гӀадинан хӀалтӀи балагьун сверулел ругел бетӀербахъулел нилъер щай руссинарулар нахъе. 99-й годалъ анаха дун эхеде, пенсиялдегун эхеде росулъ ана дун, росулъ вугев администрациялде щвезегӀан, хӀакимлъида гӀадамал унел руго гӀарацги кьун, цоцаца чӀвалаго унев щибезе, гӀадамазул мискин халкъалъул жодого росу цоязул, дагъистаниязул гӀумру-яшав цебетӀезабизе гуро, жодого щвараб жо бикъизе, жалго бечелъизе гӀоло. Гьеб жо гӀумруйищ бугеб жо? Гьедин гӀумру гьабизегӀан дун хвезего бокьина дие. Нижер росу шайихасул хобги жаниб бугин. Дура лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабиги рахъарал. Чачанал рачӀун доба бан мун нижер доба, дуре рачӀун гӀадамал зияраталъе. Доба даз гостиницацин бан буго. Гьадаб бакӀалда гьадасул музей гьабизе вукӀарав васра повеситься гьавуна, гьадасул нух кьечӀо гьадаб бакӀалда рачӀун, хӀакимлъи гьабизин рачӀун гьада хӀабширги щварав жоги бикъун дураса, дуца бикъигӀелариша, колхоз жаниб букӀараб, колхозалъул рукӀараб канцелярия ричун руго, цоцарасха ферма гьабун буго дуба. Гьадаб ферма гьабураб бакӀалда цо сарайла жан гӀодор кӀун гьавула хӀакимзабин ругел чагӀанчи. Гьадал тӀаса ракӀ кьарав жо букӀинища? Нечелеб хӀал бугоха бицине. ГьададегӀанги чӀухӀидал хӀалтӀухъабазда бакъираца гӀагарав чи вугина толев вуго, гьадинна толев, дищайн, дищайна толев вуго. Гьадаб кинабго жал данде хъвадарулев дун квеш гӀадаллъун йиго. 97-й годалъ Расулица ахӀана дун жидехъего рукъойха батӀималъе дазги Майсаратила, дова махалъ Расулги, Пазуги, Муса МухӀаммадаги цо лъабгун къучӀигун народный гьечӀеб мах букӀана. Дуйила доб народный поэтессаян абураб цӀар кьезе вокьун бугила, дун мунда заслужить ккевила, дур кьезе кколин абуна ас дида Расули. Дида махсарайна ккун дица абуна, цебего заман щун букӀан Расулин ккун дица махсарат буссинавуна, гьеб махалъана дида унго-унго давукӀи. ДитӀасагин абуна, дица рикӀкӀана дура, да народный, да живон кьолел, кинал чагӀи кьолел лъаларин дида ин абуна народный. ЛъикӀал курдул хъвалел ругониги, гьадинал чагӀи руго лъикӀал. Риарал ругониги, дитӀаса кӀудиял гьадинал чагӀи руго. Гьавги, гьавги, гьавги мустахӀикъав вуго, дикьуген дица босичӀо. Гьанчи йохуца холей йикӀуна дунда босичӀелда, щайгурелъул киналго кодоб ручка кколевщинав чиясе народный кьун ванчи. Гьабги босулеб бучӀо дица. Гьаб народный герой Дагестанаян абураб жо дие заслужить гьабуна. Щай дица босарабцинищ? Гьадаб тӀоцевесеб 93-й, 94-й годалъ нахъе киналго рачӀун андихъе. Гьадин хъвай, дадин хъвайлан абун, цинги хӀакимлъун ругелги рачӀунаан, хъвадарухъабиги рачӀунаан. Союзалъеги гӀемераб пайда ккана дун хъвадарун, дази цӀиядазул дуба ремонтал гьаруна, хъвадарун, машинаби кьуна, гьанкаласул хӀама гӀадин рокьей кӀунан дун. Цониги чи данде кколей дун йигунани, нахъ-рахъал рикьун ун хӀинкъулан дир здороваться гьаризе. Гьанчи чи гьечӀеб казан чӀвани къочардулаан дида, цинги Майсаратилан молодецила, мун гьадин-дадин авлан дун. Дун батӀан ГӀабдаликӀаха даз яхӀалги гъунаби, дица даб дирго ракӀалъ гьабулев вукӀан, дазе гӀолаб жо бучӀутав. Дир ракӀ бекьун букӀунан дазда тӀадха. Даб кьолезда дазда абуна, дица гьеб жо босулеб буго, амма нужеца гьеб лъикӀ хъвадарав чиясда кьезе ккола литературная премия. Гьеб унго-унго дун гӀадинал гьадал битӀараб жо абуналъе чан журналист чӀварав. Гьададинал чагӀазе кьезе кколин эбен абуна дица. Дуца мекъни бугониги дица босана хӀеб, заслужить гьавун батаниги, гьабичӀого батаниги, дицаго рикӀкӀана дун заслужить гьавунин абун, дица даб оправдать гьабила жеги хадубхунги, хвачӀо хутӀана. Гьанчи хадусалги эзан дие Къуръан дица абулеб буго, нилъер гьанчи батӀиме квешаб хӀал буго, гӀурус мацӀалда абунани, нравственностьги патриотизмаги гьечӀо. Гьадали гьадаб нилъер руччабазул хьвади, бихьиназул хьвади, нилъерго хӀукуматалъул гьелъул ургъел гьечӀого, ракӀалде ккара-ккара жо габун гӀадан хьвадун гьединан пикру гьабулев чи гьечӀого вуго. «Политика глазами поэтессы» Москва заказдан хъвараб тӀехь буго дица, Москва бутинихъе жо ине бугеб. Цинги Васильевсихъеги ине буго, кибго ине буго дица дуба поднимать гьабизе буго, гӀадамазул къварилъиялъул галъулги вопрос гьабизе вицеб. Гьанчи дуба дица кӀиго хабар лъун буго, что такое жизнь, цинги нравственносталъулги патриотизмалъулги кӀиго темаялъул рассказ лъун буго дица дуба. Дица доб щиб дуба лъура, дица доб бихьизабулеб буго, хъвадарус нилъе къварагӀараб жо буго жакъа. Хъвадарухъан мун унго-унго хъвадарухъан ватанани, дурго республикалъго, дурго пачалихъалъулги гьаниб гьечӀеб нилъер ине буго дубе гӀодоб ккун. Нахъе-нахъеги планал руго, нахъе-нахъеги тӀахьал руго дир хъвалел ругел цинги. Аллагьасда бараб буха. Киналго нилъер Дагъистаналъул гӀадамазеги сабру, рохел. Цинги киназулго, я Аллагь, лъималаца рукъалаца рохаги киналго. Гьадинаб заман бачӀун буго, заманалда рекъон хӀалтӀизе кколевха, амма цо-цо заманалда дандеги бицине кколевха гӀадамазда. Нужеца гӀин тӀамана аваразул машгьурай шагӀир Майсарат МухӀаммадова «Нижехъа гьоболлъухъ» абураб передачаялъухъ. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ. Хабарал лъикӀал рагӀаги. РагӀаги. РагӀаги.